si neli choningrilo. Choro sar alangli seta pulo, pen puthot ilitum K.I. Raju Engleng, alangli Bokajan District along President, alangliphan tame manpeng Karbi poho pen alangliphan tame karchubon si choningrilo. Choro sar nangliphan tame labangso amei along chepeng thekpo. Lasi non hejong ilitum athengno kadokave alamthe akhai Babusing Teron klardak waisap pen alangli labangso school kecheng kejut atomo than thek alangliphan tame choro parpiklo, lapen pini ilitum kopai keme labangso school kelong ajoine atomo sitame alangli than pajirmilo, labangso along komat abangphu pen komat abangpi si labangso school along nangkecherap nangkechetudun ma sitame ilitum athengno klardak pen thanlo. Lasi non neli ahin pen athe vet asap o kepachinidun kangtung abangke neli methang a school mate neli methang a staff aphan, sar athengno mate sar kadokave athengno neli kepachini aphansi neli apor pen chompo. Lasi aphrangsi labangso school kelong kecheng pen official kadokave klemrap penlo, lasi la record abangke ilitum akehai kachinghon nei Borjan MAC mate nonke EM sir, Karbi Anglong Autonomous Council, Honorable sir, Surjo sir, alangli pen sitame ilitum aphan labangso record mate labangso permission nangpidet pen school abang kim-iknon pu nangpidet pen dak committee atum klemdam chepaduk pen labangso school kimrang pen chundet kadokave tanglap council pen sitame order longlap pen aphi puthot neliphan sitame department pen labangso alu neliphan ta nangpi-iklo, lapen puthot ako staff atum sitame kenachot alu an nangpi-iklo, lasi neli non chepachiniji aphansi apor pen-lo. Aphrangsi neli abangke labangso school along headmistress sitame arpu chodengdetlo, headmaster ang arpu si chodenglo, neli men ke Bhaiti Ingti lo, neli charli abang BA lapen B.Ed lalo, lapen puthot neli along cherapdun mate neli colleagues mate staff abangke sar athengno kevang pen chepachini aphansi neli apor pilo, KIP Aruti Killingpi, alangli sitame assistant teacher lo, alangli henlo, sar aphan, alangli. Neli men Aruti Killingpi, and I am the assistant teacher in Gandhipur English and Thank you. Chorolo, John Khalkho, alangliphan sitame, alanglitum athengno. Sir, Madam sir. Myself, John Khalkho, and I am assistant teacher of Gandhipur ME School. Miss Mirbon Ingtipi, alangli abangke sodet pusi pu, last 31 arni dak school lodet pen hem dam ahut accident det amat alangli chetongdun-edetlo, ningduklo, kopi sitame alangli sitame labangso school along thanlo. Next, chohang pon chungtung labangke akhai Sir Vikas Teron. Alangli abangke Hindi teacher lo. Sir, thengno chepachini si. Madam sir, neli men Vikas Teron. Dam malo. Lapu ke inti lo ke dak. Motor lo. Choro sir. Labangso school along bell kethengver, mane sana kedangdunver. Oh, alang, oh. Okay, sir, Dilip Bey, Bokajan Municipal Board Chairman, lapen anpar sitame Education Board alangli tame Chairman lo. Si ilitum kopai me ilitum athengno chetong thek apot, ilitum Karbi man, ido Karbi poho pen karcho aphansi neli staff aphan choningrilo, alangliphan prapjin pen. Ilitum manpeng pen alangliphan chepon lo, alangli. Choro parpik sir, alangliphan sitame labangso Ward Commissioner Bijoy Giri sir aphan sitame, Karbi poho pen karcho aphansi choningrilo. বহুত বহুত ধন্যবাদ ছাৰ, আপুনি ইয়াত থাকিবৰ কাৰণে। Karcho abang risomar lang, masih chorolo sir. Thengver mate sana kedangdunver lapen office room kapangthir thiver abang. Akhai Borsing Teron, alang grade 4, alangliphan sitame, alangli henlo. Chorolo. Lapen ako chepon huro abang inut teacher abang resignation chipidet, labangso dular abang non puthot alangli kam sitame chok-et pen aphi akehai Bronson Terang, alangli sitame non abang official kadokave choklap pen aphi non sir athengno si chepachini, ipita por chupi. Alangli Assamese teacher. Bronson Terang, neli Assamese teacher. Hello, Rong, ke? Nihang Terang, sir. Nihang, oh, tebo kaya sa telo. Oh, chorolo, alangli abang pini sitame nangchetong, la, nelitum staff ahin pen la-ansi chini pat ako iri tik tik. Formalities lo la. English ME School bangso ahem, ahem ke kekim aji ding ulo tema, seme pini si formally ingpu nang pu anson. Then lo si so kangpu along. So amei, tong do ilitum Karbi Anglong Autonomous Council, Tourism and Supply Department Board Chairman, kehai Philip Teron, pen thu labangso amei along, thot an tong thu ilitum Bokajan Municipal Board Chairman, kehai Sir Didi Bey, pen thu ilitum Karbi Lo Charli Asong kongchunbang, kehai Teron Sangho, pen thu Bokajan Regional Committee President kehai Sangho, pen anpar tame ilitum dak ahavar sorkar pen kepekpon, sorkari gaonbura kehai Teron Sangho, pen thu ilitum along tong thu Municipal Board member, Ward Commissioner kehai Sanjay Giri, pen thu ilitum along dak headmaster pen chenglok teaching staff do-an, pen thu dak LP school headmaster kehai Tamang Sangho kehai lo, pen thu ilitum along do thu dak party atum klemrapet, BJP along klemrapet lo, Morcha along klemrapet lo, kehai pu Ingta Ingtipi, pen Nilima Hansepi, anpar tame pu ilitum along dak abang klemdunlo, Rani Rai, pen thu dak pini KSA aphan dak Manipur havar along kangthur ponji keklem ponji KSA along, Teron Sangho pen, Teron Sangho kehai. Pen anpar tame dak kado kachetong atum, lalo lasi pen dak nangli pen laso school kosonsi kecheng hangdun na, athe ke pining hangdun te moning isi a, laso a priority list along ledunrok pulo tangte, itum mesen a school ahem ta kelongji aphan avarsai dopo. Itum chinilo, CEM Doctor Tuliram Ronghang along ke klempo pulote klemdet, laso alamthe abang itum long pusi, lalo pen ako ilitum a-terms tame ningkan hini lang pusi, ningkan hini angbong neli kedo ahut abang jongsi, ta school building ta pagram kan dak thekser pu jongsi, pulo bonte, dak school dak arat atum kaning arong arong po, neli ta ning arong po, je neli kedo ahut labangso akam klem kanglok ba, neli kacherapdun officially lamthe the pudun check pen ba, recommend pudunlok pen labangso longlo pu abang. So, ining karong abang dokokpo lasi klempo nang, lasi non nangtum kedamtang an keklem ke kadokave thurpak keklem dak havar isi pen ko sonthot si ako non isi klem ponthonang pen ko isi abang ke pulo, KSA pen KSA atum abang ta abang actively mane, koson rong pachingthur aphan, lo charli dong pachingthur aphan, klempo nang thek theklonglo, lasi halaso ateng pen alangtum nangsi cherapdun thubom, ansose bidi suri pidunbom pulo tangte kechun chita je labangso abang ta thekdam nanglo. Dovekpo lasi neli ke dolo, ako aklong, grassroots level pen nangtum klem pangchenglo. Hadak council level pen ke di klem unpo pen apa, kami pu pen pulo, Bey Sangho alangli ke laso havar ke, pulo ahem thikup pulo pu ma, ahem ada dungare bisi doi mas kaiketa, alangliphan ke chiri ra lo pusi alangli ke kaiketa dopo. Lasi itum kado cherap pen do pute klem unpo pusi neli itum aphan si chaklo lasi. Prapjin pen laso, edi ho, SMDC lo, school lo, lapen KSA atum pen memorandum ya wan. So memorandum abang CEM aphan address na. Te, la Central Sponsor Scheme ke CEM under si vangve. Ini Education Department ta dolo he. Abang tame Central Sponsor Scheme alongsi priority list pidun lapusi, CEM lapu through local MAC, through direct CEM aphan pilo pulo tangte ke, si halaso alo keto abang asabo, mo pen kachethan ason aso, pajirmi hoi paragraph isi abang je, kami tame apule school dunji tame hapu ta ko-an 7, 8 kilometer, KDP le vangji ta laso 30 kilometer potok do ba Kuligaon le damji punon. sangbong puri lo pusi dak abangke priority a-list along ekdom kechengsi alongsi dovek nangpo pu abangso alamthe abang ta sabo ketok pajirmi dun chenang pu, laso alamthe lo pute alamthe ili CM along chethan thuna, chundetji pusi neli matha. Lasi choro parlo, kadokave aphan, school headmaster kechenglo, kadokave staff, department ni, pu Teron Sangho, hapu, bang Teron Sangho, bang bisi kake laso school aphuthak neliphan birta nangpalever abangke. Lalo lasi nangtum aphan kadokave choro lo, pini aphan pon thek apot, lasi ansose keklem kedam along kopima jongsi ako nangji-la, hala pu official level abang dolo dolo, tame dak tame kopine dorde kophi to kopine nai lang kopine te neli ahin ta jakong rang ko neli dak puthot ako kacharap dei pasi mori pon thupo pu chak pisi na theng. Aphrangsi Gandhipur area along media klembangphu atum aphan, media klem abutung atum aphansi choro paphranglo neli kadokave aphan sitame. Lasi pini abangke, pini jaimek Gandhipur English ME School labangso pini ladak ingpu ponlo, mate opening ponlonglo. Lapen labangso school abang 2021 si establish ponlo. Lapen laso establish det pen school abang running lo, pen osomar atum sitame dolo, lapen labangso school along staff sitame akenangsot dolo, lasi halaso staff sitame fulfill lo, non abangke dolaplo, lapen enrollment sitame every year sitame lason enrollment sitame nangkebatlo. Athe labangso school kave, ME school kave ajok dak Gandhipur area abang akesung thepik. Ladak pen 10 kilometers dam nangji, lapu sitame Devian School anbak dam nangji, lapen lapu sitame ha HDP Mirjeng School, lapen lapu sitame ha Kuligaon ME School anbak dam nangji, lasi labangso school kedo ke middle point, mate center lo, angbong si do-iklo. Lasi labangso school nangdodet pen abangke la Gandhipur area pen danglok adut Tebok Terai arong an abangke akejoi dolo, pen dak arat atum abang akejoi dolo. Lapen labangso school nangkipi lake ilitum kachinghon nei Borjan MAC akehai Surjo sir, Karbi Anglong Autonomous Council Diphu, alanglisi labangso school abang nangpi-ik piponlo. Lapen alangliphan choro parpiklo neli, labangso LMC choroji, choro parpiklo nelitum staff ahin pensi alangliphan chorolo. Lapen labangso school nangkepachoklim kecheng pen kejut an sitame alangli nangcherapdun peme. Lapen labangso school kekim kerang Gandhipur area arong arat do-an lapen la Gandhipur along KSA klembangphu atum sitame labangso school along sitame cherap dolo. Lapen rong arat atum sitame komane chek, komane thengpi, mane lason nangcherapdunlo. Lapen neli special kachoro kangtung labangke akehai sir Dilip Bey, Bokajan Municipal Board Chairman, lapen anpar sitame alangli Education Board Chairman, alangli penang an nangchepadukdunlo, labangso school aphan ting kedorplup aphan nangpidunlo, lapen anpar sitame alangli kedorde ke fees on an sitame nangpi pajirponlo. Lapen de nanglitum Team Karbi Anglong. Oh, labangso aputhak abangke nelitum tame chesik chedang ta do ke dolo, lamthe kepale damji aphan lapen memorandum sitame kepidun aphan nelitum chesik chedang ta do ke dolo. Lapen labangso school along non abangke school nangpidet pusitame non abangke hem ta avelang, hem ta kenangsot thenailo, lapen desk bench sitame kenangsot dolang, lapen labangso school aphan akenangsot penang an dolang, osomar atum boys pen girls toilet sita avelang, lapen staff atum sitame toilet ason ta avelang, lapen kenang ason dolang, kave asonsi ke-ong lang. Lasi labang lang pen chenglok, lang, school ahem, lapen osomar atum toilet lasonsi penang an kesung dolang nelitum. Lasi labangso aputhak nelitum Gandhipur English ME School staff ahin pen choningri kangtung mate Team Karbi Anglong akhai Sir Doctor Tuliram Ronghang aphan sitame nelitum labang pen choningri kangtung abangke labangso school aphan tame nanglang pontha lapen kedorde kepuphe ason an sitame nepi pajir pontha pusi choningrilo. Oh, labangso school abangke non pining an abangke, labangso school abangke ME school. Lasi ME school abangke class 6 pen, class 6, 7, 8, class 6 pen 8 an dolo. Lasi class 6 pen 8 an, class 6, 7, 8 la class kethom pen pining an abangke enrollment abangke 40 plus student do-iklo. Kecheng ako abangke establish aningkan abangke kadokave pensi enrollment ke bang 11 vet. 11 vet sitame pining an abangke 40 plus student dolo. Lapen kevangji lang arni abangke mane 100 bak lerok tahai kevangji aningkan abangke. Sa bangso school kosonlo, recognize pu council. Labangso school abangke recognize, council pen recognize mate permission nangkepi abangke lalo, permission nangkepi abangke 2000, establish aningkan masi permission ma nangpidetlo, sitame recognize abangke 2023 si nangpiponlo. Acha.